Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗшӗн ҫу уйӑхӗ питӗ паллӑ вӑхӑт. Симфони оркестрӗ, балет ушкӑнӗ тата театр хӑй ҫуралнӑ кун ячӗпе куракансем валли парне сумлӑ концерт хатӗрлерӗ. Уявра Анастасия Кудряшова пулса курчӗ. Симфони оркестрӗ хатӗрленӗ концерт икӗ пайлӑ. Пӗрремӗшӗнче тӗнчери паллӑ опера классики, иккӗмӗшӗнче вара паллӑ кинофильмсенчи кӗвӗсем тата акӑлчан мюзиклӗ янӑрарӗҫ. Паянхи концертра вӗсем халь пӗр пӗлленчӗ тӑватӑ произведени выляҫҫӗ. Ҫак произведенисене вылянӑ чухне вот ҫавӑнта эп кулис хыҫӗнче ларатӑп та мана тӗлӗнмелле вӗт мӗнле ӗҫлеҫҫӗ вӗсем, мӗнле тӑрӑшаҫҫӗ. Малтанхи нотӑсенченех инструментсен хӑватлӑхне туйса илме пулать. Концерт Мендельсон кӗввинчен пуҫланчӗ. Ӑна композитор вун ҫиччӗре чухне Шекспирӑн «Ҫуллахи тӗлӗк» комедийӗпе хавхаланса ҫырнӑ. Оркестр пултарулӑхӗ дирижертан нумай килет. Сергей Кис ӑсталӑхӗ оркестра кӗвӗсене куракан чунне витӗрмелле калама май пачӗ. Сергей Яковлевич килне вӑл халь ӗнтӗ вӑл иккӗмӗш ҫул кайрӗ, иккӗмӗш ҫул анчах ӗҫлет, но вӑл питӗ ӑста ҫын вӑл, ӑста ҫын. Ун пеккисем ҫӗршывра сахал. Симфони концертсене вӗсене ведь тума, вӗсене тума питӗ йывӑр ведь. Вӗсене ведь кашни кун ӗҫлемелле, кашни инструмент, кашни тӗрлене вылямалла вӗсен. Чӑваш культура министерстви театра ҫӗнӗ инструментсем туянма пулӑшнӑ. Ҫак йышра бас-кларнет, сӗрме купӑс, виолончель, ҫапса каламалли инструментсем, контрабас, орган, синтезатор, гобой тата валторна. Вӗсем пулӑшнипе Чайковский, Дунаевский, Зацепин кӗввисем тата ытти паллӑ композиторсен хайлавӗсем вӑйлӑрах, илемлӗрех янӑрарӗҫ. Ҫав музыкӑсене итлесе ҫын прям ҫӗкленсе каять. Музыки прям вот шыв юхнӑ пек юхать, таса, хитре. Ҫӗклентерет ҫынна, лайӑх пулас килет, ҫынсене юратас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Анастасия Кудряшова, Ирина Ромадова, Семен Антонов.